Nu sa ta ben fala sobri diferensa entri o PAICV i o MPD atualmenti. Djentis, N fala kel-li so pa é ka son pamodi di bazofaria di purtuges nau. Nu sa ta ben fala un poku sobri diferensa entri PAICV i MPD atualmenti. Sta post sta algen di MPD ta mistura MPD ku PAICV na es legislativa ki sa ta ben ben i di ileison interna dentru di partidu di PAICV i di MPD. Tudu nhos, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha live, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen, purki N sa ta ben fala kel ki ka sta papiadu, ok? Djentis, PAICV ka pode mistura ku anbienti di MPD. Nhos intende? PAICV ka pode mistura ku anbienti di MPD. Djentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, purki N sa ta ben fala un koiza muitu klaru li si. Tudu mundu konpartilha, purki kanal Vós di Povu é di povu. Kanal li, PAICV ta bai, MPD ta bai, UCID ta bai, kel ki ganha, ki perde, kel ki, anos nu sta li. Anos, anos é pa senpri, anos é Kabu Verdi. Nton é pur isu ki N sta li ta ben faze es es live, ta ben papia diferensa entri PAICV i MPD. Nhos dexa-m ka konpartilha, nhos dexa-m, nhos ba ta konpartilha, nhos tag nomi di algen dja. Kada un di nhos Nhos skrebe nómi di un algen, nhos identifika un algen i kel algen ta ben ta identifika otu algen. Asin nu ta faze nos live purki nu sabe ki povu é abandonadu, ki ate algen di partidu ki é koitadu é abandonadu asves dentu di partidu, é ka ten vós. Txeu algen, xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li, txeu algen dentu di PAICV, MPD é ka ningen. Nton es é povu, sô ki es é militanti, ok? Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, é kuza sériu ki N sta fala ku nhos. Nton PAICV ka pode mistura ku anbienti di MPD, ki é un anbienti tóksiku, un anbienti podri. Un anbienti di dizunion, un anbienti di géra, un anbienti di ganánsia, un anbienti di korupson. Anbienti di MPD é un anbienti ki ka es é un es é un vírus malignu, ok? Pur isu, algen di PIC ben nhos konpartilha pamodi sa ta ben bonbordia pamodi gósi li riba des tinteras, ok? Djentis tudu algen konpartilha Tudu algen pa konpartilha Konpartilha, konpartilha Konpartilha, konpartilha Tag nomi di algen Purki MPD kre ben panha buleia na PAICV Pa ben mostra ki si ben ovi un ileison interna dentru di PAICV Di ses é igual a di nos Ileison interna di MPD é di dirota. Nhos sa ta ntende ben? MPD ka tene ka tene bon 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 sentidu ku Kabu Verdi nau. Nhos nhos konpartilha txoma minis nhos txoma minis pamodi algen di MPD sa ta fla ki Alex sa ta traze prublema pa dentru di PAICV. Ker dizer, es kre poi nhos perde kredibilidadi na opinion purki PAICV é dimokrátiku. PICV é um partido di povo, povo pô-l na poder. PICV é amigo di povo. PICV ka di povo, PICV é di kopu leti, é di intelektuais. Nton, dja nhos ba ta konpartilha pamodi koitadu é djuntu ku PICV. Nton, nu sa ta ben diferensia PICV i MPD atual. Si N djobe pa ladu gosi li, goi ta djobe go pa txon. Pamodi gosi nen pa altura e ka ta djobe nen pa ladu nen pa ninhun kau, e djobe pa txon, rostu pa txon. MPD ten ki ben pidi tudu povu di Kabu Verdi diskulpa pa es maldadi ki es faze-nu. Gentis, nhos konpartilha. Ami N fla nhos, ami N fla nhos ki es kanal li, es kanal li é spiritu di Deus ki ta pô-m papia. Ami N ka ta studa, N ka ta manipula, nau. Gentis, nhos konpartilha pamodi N sa ta ben papia. Kel-li é sô introduson ki N sta na el, gentis. Kel-li é sô introduson ki N sta na el. Nton, N ta pidi pa kada un di nhos, pa kada un di nhos, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível, nhos manda pa tudu pájina, nhos manda pa tudu pájina, pamodi PAICV, PAICV é ka mesmu ku mpd. Diferensa entri PAICV i mpd é pamodi PAICV ten rais. PAICV tanbarina ki ka ta kai. Gentis, N kre obi nhos tudu li sin li ta konpartilha live pa mi N kumesa live. Ami N sta so na introduson. Primeru, nu ta ben odja, nu ta ben more, N ta pidi un mumentu di silensiu pa 5 algen ki more na es dizastri ki kontise na kaminhu entri Tarrafal i Somada oji di palmanhan, 5 vítima murtal. Nhos sa ta obi, djenti? Houve 5 vítima murtal, 5 algen, 2 di kes vítima é rapaz di Figueira de das Naus. Nton, houve un dizastri na Iasi, perkursu Tarrafal Somada, na undi ki móre 5 algen. Agora, firimentu di firidu N ka sabe. N ka sabe go modi ki si kes otus ta ben móre o staba más algen. N sa da nhos sô es informason pa nu tra un mumentu di silénsiu pa nos konpatriota, nos patrísiu. Ok? Purki kanal di Vós di Povu é kanal di povu, é panal é kanal di koitadu. Ano nos kanal é ka kanal di riku, nos kanal é ka kanal di intelektual. Nos kanal é kanal di povu. Si intelektual kre partisipa na kanal di povu, e ten ki dixi pa el fika djuntu ku povu. E ten ki muda linguajen. I na kanal di Voz di Povu nu ka ta kre pa algen ben faze live na purtuges o na franses o na ingles o na otru lingua. Live ten ki ser na kriolu pa tudu povu purki é voz di povu. Ok? Djentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Nu subi live, nu subi live. Xa-m kumesa live gosi li go. Xa-m kumesa live, ok? Xa-m kumesa live. Nhos para li, N abri kel otu li tanbe, pamodi tudu kel-li debe sta involvidu. Ok, djentis? I primeru di tudu, nu odja un post ki foi postu pa pa Force TV. Force TV faze un post, N ka kontra post, N ka kontra post, e skreve, Jornal do Tarrafal sonda quem vai ser o próximo candidato para o primeiro-ministro de Cabo Verde. Alguns deputados do, PA, do MPD já pediram reestruturação do próprio partido e apontam os possíveis nomes para substituir Ulisses Correia Silva. MPD se te reconstru, se pede reconstrução. PAICV, que se pede reconstrução. Gente, MPD, reconstrução significa da na txon faze di novu. PICV ka sa pidi, PICV ka sta pa da na txon pa kumesa di novu no. PICV gosi li é pa unifika pa kon ki PICV ten un maioria kualifikada. Kandidatus pa PAICV é pa kualifikada, é ka kandidatu pa ganha ileison relativu ô absolutu. 2 diferensa entri PAICV i MPD. Gentis, é muitu inpurtanti es mumentu li. E também escreve do PICV os leitores da praia, os eleitores da do PICV os eleitores da praia. É que os eleitores da praia há uma manipulação na escrita. É Diáspora tanbe sa ta iziji pa kon ki paicv ten un ileison interna. É ka pa rikonstrui paicv nau. Un ileison interna é ka rikonstrui un partidu. Rikonstrui un partidu é da partidu na txon, torna ben faze di novu. É rikonstruson. Rikonstruson di un kaza signifika ki é ka rimudelason. Rimudelason di kaza, kuzê ku ta faze? Bu ta paredi, pilar, tudu kes koizas ta fika. Ta pintadu otu kor, ta podu porta, ta fazedu janela novu, ta podu tudu di madera, ta podu novu tedja, ma tudu arkitetura é u mesmu. Rikonstruson signifika ki bu ten ki rikonstrui otru bes. Nton, es skritura di Forsi Vi é un é un skritura konfuzu pa mete kon ki PAICV sta na mesmu saku ku mpd. Nau. PAICV sta la di riba, mpd sta la na txon. É dos diferensa klaru. Dispôs es skrebe, O PAICV, os leitores da Praia do Fogo e do Tarrafal querem que seus candidatos sejam próximos presidente de Cabo Verde. Próximo presidente, modi? Kel-li sta mal skritu. Nhos odja manipulason. Do PAICV, os eleitores da Praia, xa-m faze-l fotu. Xa-m odja mo ki N ta faze-l fotu pa pode fika. Para di djenti. E, e os outros, depois sim, do PSV, os eleitores da Praia, do Fogo e do presidente querem que seus candidatos sejam o próximo presidente de Cabo Verde. Nhos odja, xa-m traze kel-li pa nhos odja ku nhos própi odju, ok? Nhos odja. Nhos lê li sin li pa fika gravadu, nhos tudu nhos grava. Do PICV, os eleitores da Praia do Fogo e do Tarrafal querem que seus candidatos sejam o próximo presidente de Cabo Verde. Mentira completo. Mentira completo. Porque ninguém de PICV ka kre pa nenhum presidente ser presidente di Câmara ben ser presidente di Cabo Verde. Nton, ami N sta li pa desmistifika mentiras e kalúnias e manipulason di redes sosial. Porque voz di povu é kanal di povu. Agora nu ben papia. Es poi Francisco Carvalho, es poi Nuias, nhos para di nhos ta odja, di PAICV es poi kel-li, Nuias, Francisco Carvalho e Rui Semedo e Janira. E na kel di mpd, di mpd es poi Olavo, Janira e e Orlando Dias, Paulo Veiga, Ulisses e Kel otu mos N skese se nomi mo ki txoma kel li na kantu Lelo mo ki txoma. Nhos obi un koza muitu inpurtanti li. Ileison ki povu sa ta pidi pa ten dentru di PAICV é totalmenti ki ileison ki mpd sa ta pidi pa rikonstrui mpd. PAICV ka meste rikonstrui. PAICV sta finkadu na mar ta bai pa frenti. É dos kuza diferenti. Tantu Janira, tantu Rui Semedo, tantu Nuias, tantu Francisco, karker un des ta ganha ileison interna dentru di MP, dentru di PAICV, es ta ganha legislativa klaru. Agora, ten kandidatu dentru di mpd, nhos obi, ten kandidatu dentru di PAICV, nhos obi ben, pamodi kes é análisi profundu, ten kandidatu dentru di PAICV ki ta ganha ku maioria kualifikada. Kual des ki ta da más vitória más grandi? Kual ten más popularidadi? Kual tene más, más na kurason di kabuverdianu? Diáspora interu é un puténsia pa es lejislativa pa kon ki faze diferénsa na ileison na Kabu Verdi ki jamais ka ta kontese kel ki nu sa vive nes mumentu li. Purke primeira bes diáspora dimostra komu un povu fiel a se país. Através di ileison. Autártika sen nu vota ma nu vota na menti di povu. Ok? Djentis, nhos para li pamodi se so ta tenta. Di MPD dja kumesa ta fadiga pa pa distabiliza MP, PAICV. Algen di MPD ses priokupason gosi ni é rabenta ku PAICV. Ses objetivu é ka más nada, purki povu dja da-s kósta. I si povu dja da mpd kósta, pamodi mpd é un partidu inimigu di povu, é da-nu sô disgrásia. Ami N flaba nhos a muitu ténpu ki partidu di mpd é inimigu di povu, partidu di mpd é disgrásia di Kabu Verdi, partidu di mpd é inimigu di imigranti. Partidu di mpd é disgrasa di família. Partidu di mpd ka faze nada pa kon ki família ten un ganha pon. Ok? Gentis, nu kontinua, nu kontinua. Es pode mexi na live modi es kre. Nhos konpartilha primeru pa mi N kumesa live. Ami N sta so na introduson. Ami kel-li é so pa N faze un apanhar midjór pa nhos. Eli, Gentis, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Tudu algen li nhos konpartilha, pamodi live di kel-li nhos ka ta atxa-l na ninhun lugar. Kel, kel, kel asuntu li ki N sta ta pâpia é pa ningen ka sta na ninhun lugar ta ben pâpia. Prubléma ki anos, na Voz di Povu, nu tene é Kabu Verdi. Anos, nos prubléma é Kabu Verdi, pamodi é partidu ki ta ben governa Kabu Verdi, ki ta ben governa-nu. Algen di PAICV sa ta preokupa ku PAICV, sin, muitu bon. Mas abo ki ta ben governa país é partidu. I é ka PAICV ka sa governa PAICV, PAICV sa ta ben governa nos família. Nos avion, nos barku, nos mar, nos agua, nos, nos séu, nos trabadju, nos relasons internasionais, diáspora, tudu kuza bo PAICV. Djentis di PAICV ka sa para kre pa pensa kel-li. Djentis di PAICV sa pensa na PAICV. Anos nu sa ta pensa na povu, ma algen di mpd sa ta pensa na distrui, na infiltra na mpd pa ben faze kon ki PAICV, algen di mpd pa infiltra na PAICV y tanbe na lives ki N ta faze, pa es ben dimostra, pa es pon ami kontra, kontra PAICV ô PAICV kontra mi. Mi N ka kontra PAICV nau. É PAICV ki é partidu ki sta ben ganha lejislativa. Ami N ka kontra Janira, N ka kontra Rui Semedo, N ka kontra Nunes, N ka kontra ninhun kandidatu. So ki ami N tene un vizon di ágia di N odja Kal des ki ta da maioria kualifikada? Anhos, pur enkuantu, dja N persebe bu rasiosiniu. Nton, pur enkuantu, kuzê ki ta kontese? Ya, Kira, pur enkuantu, kuzê ki ta kontese si PAICV ten, ten maioria kualifikada? Akredita ki txeu leis ta ser aprovadu pa ben di povu. É ku PAICV ku imigranti ta pode ba Kabu Verdi y ti pode ben ten pulítika di izenson duranti un ditirminadu tenpu, dixu di taxa di nas alfândegas, ki é muitu inpurtanti pa imigranti, pô-nu nos avion, ka inporta é mpd krê ô mpd ka krê, pamodi mpd é un partidu inimigu di Kabu Verdi. Nhos sa ta ntende? Agora só un kiston li sin ki é mutu inpurtanti. É povu ki skodje kes kandidatu di PAICV pa es vota. É povu ki poi tudu kes kanbra ki mpd perde, ki tomadu, é povu ki vota na kes kandidatu. Pamodi povu odja ki mpd é un disgrasia di partidu. Mpd ten 8 anu ta goberna inda, bom e 10 anu ki ta ben ten, 8 anu nu ka odja ninhun, gentis, nhos fla nu ka odja, gentis, nu odja, e faze un kuza, simitériu omenta, kais ta nkadja, 2 digrau di skada di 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 Baía das Gata, ami N ka odja más ninhun obra di di mpd, ami N ka odja, djentis, nhos diskulpa-m, ma é pura verdadi, nu ka odja avion, 11 avion nu ka odja, 7 avion tanbe ki es fla primeru nu ka odja. Tanbê nu ka odja tanbê 45 mil postu di trabadju. Nu ka odja kel 50 milhons di euro ki dadu pa faze ospital na Praia, nu ka odja. Nton anos nu ka odja nada di benefísiu a povu di Kabu Verdi. Piskador na mizéria, agrikultor na mizéria, pastor na mizéria, tudu kes enprendidoris ô kes algen ki ta faze produson PIB, Produtu Brutu Internu di país, kanba baxu. E fitxa txeu lojas, txeu enprezárius ba falénsia pamodi duranti Covid 19 mpd ka faze ninhun pulítika pa sustenta povu. Imigranti ki fika, povu fika ta txora, ta faze filmi, ta pidi dizimóla pa djuda-s pamodi es ta móre. Imigranti ta djobe dinheru, ta djunta. Anos dentu di krizi, anos dentu di prubléma. Ma nos pouku di dinheru ki nu tra ser txeu na Kabu Verdi pa kunpra agu, pa kunpra aros, pa kunpra boion di óleo, nen ka pa kunpra bifi, nen ka pa kunpra lagosta, nen ka pa kunpra atun, nen e ka pa kunpra kuzas karu, e pa kunpra aros ku fijon ku óleo, boion di óleo. Pa povu kume, povu ba mizéria. Pamodi guvernu di Kabu Verdi é un guvernu asasinu di mpd. Agora nu para di sina nu papia. Ami N fla nhos ki es kanal li nu ten un kaminhu muitu longu pa nu faze, pamodi nu sta ta pensa go na nos fidju, kel é pa PAICV, mpd, pa partidus na Kabu Verdi. Anos nos trabadju ki nu sta ta faze li é partidu ki ta poi imigranti na Kabu Verdi pa nos fidju i nos netu, nos bisnetu pa pode ten kondisons di ser kabuverdianu. E tudu imigranti ta benefisia. Maior sonhu di un imigranti é odja nos fidju, nos netu ta ser kabuverdianu. É verdadi ô é mintira? Tudu imigranti ki sta li na live pa papia. Gentis, N kre odja tudu imigranti li na live pa prununsia. N kre odja tudu imigranti ali na live pa prununsia. Dja un dedu pa altura. Sonhu di tudu imigranti é ka faze kaza. Faze kaza, kel-la é un skravatizason mental di un kabuverdianu. Kuzê ki ta signifika? Imigranti krê ten fábrika na Kabu Verdi. Imigranti krê ten indústria na Kabu Verdi. Imigranti krê ten barku na Kabu Verdi. Imigranti krê ten ajénsia di viajens na Kabu Verdi. Imigranti krê ten kondisons, lojas, otéis, ristorantis, mini merkadu, supermerkadu, kau di aluger di karu, kau di venda di karu, mekaniku, tudu kel ki ta jeri dinheru pa kon ki produtu brutu krese. Ninhun país ta dizenvolve di inportason. Ka izisti país na mundu ki ta ki ta dizenvolve pa ku inportason. E ta e ta dizenvolve ku produson lokal i tanben pa el sporta. Kel-li ki é sentidu di un país. Agóra nu torna regresa na kel pontu di PAICV-MPD. PAICV ka meste restrutura, rekonstrui ki digu. PAICV ka meste rekonstrui, rekonstrui. Ki meste rekonstrui é MPD ki sta na txon. PAICV sta na altura. Abo na altura mau ku ta rekonstrui Abo ta ganha jogo mo ku ta rekonstrui. Abo si Benfica dja juga 20, dja juga 15 jogo e ganha so ganha, bo ta pensa na rekonstrui time pa bu bende jogador pa kumpra outro jogador. Bo ka dodu, ka ten nun país na mundu ki ta rekonstrui, ki ta rekonstrui aí el ta ganha. Si un fábrika sa ta dumina merkadu, el ta rikonstrui? El ka meste, pamodi el ta da kontinuidadi i el ta inproviza pa el ganha más. Nton, kuzê ki sta kontise? Algen di mpd, mpd é un partidu ki sta sen líder, mpd é un partidu ki ka tene orientason. Mpd sta un barku sen lemi sen kapiton, xeiu di ses militanti. E tene un avion ki ki labanta vou, pilotu poi parakedu bua larga-s dentu di avion. E sta tudu dizorientadu. I kuze ki ta kontese e ki mpd ka sa ta ben labanta nau. Mpd ka tene kondisons pamodi e povu ki ta manda. É povu ki ta vota. So gosi li ki mpd ben persebe ki es da povu kosta, es maltrata povu. Gosi nhos ka ta oia ses arogansia. Gosi bu ka ta oia Ulisses ta papia sima el ta papiaba. Bu ka ta odja Abron, Abron nen Abron Vicente bu ka sa ta odja mas. Bu ka sa ta oia rapaz mas. I kes tudu ministru di PAICV dja bola es sta na txon. Nhos sabe pamodi? É pamodi un kanal moda kel-li ki ta faze influensia ki é pa nu ten 20 ô 30 des kanal li. Kanal ki ta difende povu, kanal ki ta instrui povu, purki diáspora kabuverdiana na es lejislativa li é en pezu. Agora ten kel kiston li. Mpd sa ta ben faze un ileison interna pa rekonstruson di mpd, non pa lideransa di mpd. Paicv ta ben faze un ileison interna pa el odja ki kandidatu ki ta da-l maioria absoluta. É dos kuza diferenti. Paicv ka ta distrutura no. É só un kandidatu internu e poi un pa odja kel ki militanti ta vota nel ki es ta atxa ki ta da-l un maioria absoluta. PAICV é un partidu dimokrátiku. PAICV ben ta vota au longus di muitus anus. É ka gosi li, en plenu sékulu 21, ki povu dja es odja ki povu ten diferensa, é ka só militanti di partidu. Gentis, sta un troka di mentalidadi. Nhos é, houve un krescimentu di mentalidadi na povu di Kabu Verdi ki ka izistiba antis. Gosi nu ten influensia na partidu, si kre nos é ka militanti di partidu. Gentis, nu ten razon ou nu ka ten razon? Keli, keli é pa nhos oia un evoluson di povu di Kabu Verdi. Un bes, sobri partidu é so militanti ki ta papia. Es ki ta disidi tudu kuza. Mas gosi opinion públika ten puder i ku es kanal li, na undi ki anos nu ten amor a Kabu Verdi, nu ka kre un Kabu Verdi pa ser gobernadu moda ku un partidu kre. É ka pamodi kes tudu kanbra li dja ganha i nu txiga seu. Nau! Nu ten trabadju pa nu ben trabadja ali na es kanal. Purki na es kanal li é pa midjora Kabu Verdi, é ka pa da partidu puder bu kruza mon. Nton kuzê ki nos nu sa ta ben faze é kel-li. Nton PAICV sa djobe, ten ki ben poi un kandidatu pa ten maioria kualifikada. Maioria kualifikada é dizeju di tudu partidu na mundu. Purki bu ta pode muda bandera, bu ta pode muda inu, bu ta pode kria lei, es kre o es ka kre, si kel otu ka kre pa povu ten kel-li, PICV é un partidu di povu, PICV ka sa ben da povu kosta. Rui Semedo ka sa ben perde, Janira ka sa ben perde, Nuias ka sa ben perde, ninhun militanti ka sa sai a perder ku ileison dentru di PICV nau. E nhos intende un kuza? Pamodi tudu algen sa ta fla, Nau, nhos ten kuidadu, nu kalma, nu kel-li, kel-la. Nhos spera ka. Jenti, nhos obi un koza li. Nhos poi kel-li na nhos kabésa di un bês pa sénpri. Nhos abri mimória, ami N sa poi nhos lánpida. Nhos ka krê odja. Abo, ileison déntu di PICV é ka pa rikonstrui PICV, nau. É un ileison pa odja ki kandidatu ki ta, ki ta, ki ta votadu internamenti pa toma maioria absoluta, ki ten más influensia, más popularidadi. Na mpd, kel-li ka sa izisti. Na mpd, povu ka meste sabe di kandidatu di mpd. Abo, kenha ki sa ben liga mpd ku ses dodisi, ku ses maldadi, ku ses lokura, ku ses disgrasa? Es tinha tudu na mon. Mpd dja da barku na rotxa. Mpd, PAICV ten ki tra vantajen di kel-li ku sabedoria. É ka nos ki ta faze live. Pamodi txeu algen ta fla, no, ale ki sta poi prubléma. No, no, nhos obi li. É ka mi, é ka povu ki sa ta kria prubléma, no. Povu nu kre un solidifikason di PAICV ki tudu ta sai a ganhar. Anu nu ka kre pa kore ku Rui Semedo, nau. Nu ka kre pa kore ku Janira, nau. Nu ka kre pa kore ku, ku Nuias ou pa kore ku kalker algen, João Batista, nau. Ano nu ka kre kili, só ki nos nu ten un opinion importanti porque nos imigranti, kazu di mi, mi ta vive na país desenvolvidu ki é primeiro mundo. Ami n ta odja mo ki na Merka ta funciona. Algen na Fransa ta odja mo ki na Fransa ta funciona. Ki dimokrasia é mais avansadu ki Kabu Verdi. Nton, imigranti nes mumentu li ten un puder, é ka puder di analista pulítiku nau. Imigranti ten un puder di spriensia di vivensia na país ki el ta vive. Trump perde ileison, ma Trump, ami era kontra Trump, gosi li N uza pa Trump, N vota pa Trump, N pidi pa Trump, N faze kanpanha, N faze tudu pa Trump, famílias di meu, tudu. Pamodi kuzê ki ta faze? Nu sa ta prende ku país dizenvolvidu. Anos, anos ki ta vive fora di país, ki, ki integra na sosiedadi amerikanu ou na sosiedadi europeia, nu ten un mentalidadi diferenti ku un algen ki ta sta na Kabu Verdi ou un imigranti ki sta na stranjeru ki ta fika so fitxadu dentu di un partidu. Nau! Mpd é pa ba da na txon. É, é un kaza ki dja ronba. É un kaza ki é pa, pa rinka di la di raís. Pa es ba distranka es ku es. Ma mi N ka sen papia di mpd, kuzê ki é pa es faze, kuzê ki é pa es ka faze. Purki PAICV meste un kandidatu ki ta ser votadu internu, ki i militantis ta skodje i nos povu nu sa ta pidi keli purki nu ke odja un un, un guvernu ki ta ben ku maioria kualifikada pa kel partidu ki ta ben pa traze di kel primeru di tudu statutu di imigranti. Statutu di imigranti, purki é imigranti ki sa ben faze diferensa na es legislativa. Nu faze na autarkia, gosi nu ta faze na legislativa. Purke ki N ta fla nhos kel-li? Purki kanal di kel-li é kanal ki izisti na kurason di povu. Kel-li é kanal ki é vós di povu. Dispôs, atualmenti, nhos repara, nhos ta odja un kuza di djenti. Djentis, Nhos repara li, nhos ta odja un kuza. Nhos pode faze, nhos ten di faze. Nhos repara li, nhos ta odja un kuza. Kuzê ki sa ta kontise? Nunka nhos odjaba imigranti obida pa pulítiku. Nunka nhos odjaba ki imigranti tinha es puder. I PAICV ten ki leba en konsiderason opinion públika. PAICV ten ki ser dimokrátiku. Purki ki ta vota é povu. I povu ka kre MPD. Si kre MPD poi Trump prizidenti nu ka kre-l. Pamo, a non ser si Trump ta kore kes mon ku ta traze otu merkanu ta poi la. Pamodi kuze ki ta kontese? Nhos obi li. Nos nu ka kre sabe di MPD mas. Mpd ten ki perde kel 3 kandidatu a diputadu na diaspora. Kel-li N ta papia en vós di imigranti. Mpd ka tene kondisons di ten diputadu di diaspora pa reprezenta-nu. Ka inporta si é di Áfrika ô di Europa ô di Amérika. E ka ten kondisons di ten ninhun diputadu. Mpd é um é um partido furado, é um partido ditador, é um partido ki ta traze só desunion di povo, é um partido ki ta korta relacionamento di imigranti ku povo na Cabo Verde. Mpd é ka partido ki nu precisa pa ten pa representa diáspora. Nos, nos luta na voz di povu é un luta muitu más grandi di ki kel ki nho nho sa pensa. Purki imigranti, nos fidju ten ki ser kabuverdianu. Imigranti ten ki ba invisti pa nos fidju ten kontinuidadi di imigranti, pa ten indústria, fábrika, otéis i barku, karu i ofisina i kel di agrikultura di fora ta aumenta ses txon di fora, trator, água, pa ten pa ten tanben un pulítika di transformason di água di mar na água dós. Kel-li é maior vitória ki Kabu Verdi ta ten. Kel-li é más di ki óbra di faze strada. Ka ten nunka parse un govérnu na Kabu Verdi ki konsigi poi uns un mákina pa distribui a pa tra água di mar pa torna-l água dósi pa poi na ribera dentu di ilha di Santiagu na Santo Anton bu ka meste poi na tudu ilha nau bu ka meste na tudu ilha Nu meste na kes ilhas ki ta produzi. Agora, imigrantis si kre go poi na ses ilha, es ta faze konsórsiu ô asosiasons ô grupus ô aglomerason ku ô parseria ku kanbras munisipais ta pode dizenvolve munisípiu ku água. Água é prusésu di dizenvolvimentu di tudu país na mundu. Água é más inportanti di ki pitróliu. Água é vida. Água ki ta produzi kumida. Nton, nos agua ta produzi kumida i mon di obra, e ta produzi saúdi. Nton, nos imigranti, nu kre un guvernu, un guvernu ki ta djobe na kel fiziokratisma, pulítika fiziokrátika, na undi ki tudu ta ben di téra, tudu ta ben di txon. Txon signifika pexi tanbe ta ben di txon pamodi mar é riba txon, mar é ka na altura. Nton, pa nu ten nos barku peska, pa nu ten nos nos i konservas di peixi, fábrikas di konservas di peixi, pa nu sporta nos atun, ki é di nos mar, ki europeu ta sporta, ki é pa nos fika ta ben sporta tanbe pa tudu kantu di mundu, pa nu dizenvolve Kabu Verdi, pa koitadu ten trabadju. Agora, es ileison di paicv é un ileison pa solidifikason di paicv. Tudu kes kandidatu debe da mon nbrasa, fla sin, nos tudu é kandidatu, nos tudu é pa paicv, nos nu ka sa ta ben trabadja pa nen faze kanpanha kóntra konpanheru. Kel instruson ki N sa ta da antis di paicv kumesa. Purki nu sabe ki kabuverdianu ten mau tenperamentu. É ka di Rui Semedo ten mau tenperamentu, Janira, mi, nos tudu, pamodi nos kabuverdianu nos é más emosional di ki rasional. Anos nu kriadu a base di sotu, tapona, pontapé na skola, na igreja, na rua, briga. Anos é un povu diferenti ki povu ki é más, mon ta fla, más akadémiku. Un povu na undi ki algen ka ta briga. Na Mérka si bu briga bu ta kadia. Nton kuzê ki nu krê na PAICV? Nu krê kel PAICV pa ten un solidifikason interna, pa fazedu un ileison interna klaru, transparenti, sen konflitu, ki kandidatus ta pode xinta na méza es ta pâpia ku konpanheru. Es é ka diversáriu, é ka diversáriu, pamodi es es sta na mésmu barku. Si barku funda, es tudu es ta funda. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos preokupason é ileva dimokrasia na Kabu Verdi. Pamodi nos imigranti, nhos obi li, nos imigranti, nos é suporti di Kabu Verdi, nos é suporti di família, nos é séu di família e oksijéniu di Kabu Verdi. Nton, nos imigranti nu ka krê odja família ku família ta briga. Nu ka pode dexa partidu ta poi povu ku povu na géra. Ki fari go povu ku povu dentru di mesmu partidu ta briga. PAICV ka pode briga. Rui Semedo ka pode insentiva géra. Janira ka pode insentiva géra. Nuia ka pode insentiva géra. Francisco ka pode insentiva géra. Ninhun kes kandidatu supostamenti ki nu ta pensa ta ben ten, pamodi ten ki ten, purki é dimokrátiku, ka pode ten insentivu di géra i distruison di partidu ki sta frenti di ganha lejislativa. Purki nos objetivu, kel-li ta bai pa tudu algen di paicv, nos objetivu dja nu alkansa, é diruba Ulisses Correia Silva. Abo gosi li, nhos obi un koza, xa-m ta txapia un pala ku nhos koza muitu inpurtanti li. Na kanal Voz di Povu, objetivu, N ben ta faze live muitas vezis. Ami N ka faze live na kanpanha. Tudu kanal ta fitxa, tudu podcast ta fitxa. Senpri nha live ta fla ki Ulisses é inkonpetenti. Olavo é inkonpetenti, guvernu di mpd é inkonpetenti, ami N ka di ninhun partidu, ami N ka diputadu, mi N ka ta pagadu, N ka ta nada. Mas ami N ta sta li ta faze live, kuzê ki es faze? Es pô-m na tribunal. Es fla-m, N txiga Kabu Verdi, es ta prende-m. Ami nton, ami un algen ki luta ki ninhun kabuverdianu ka poi se vida en kauza pa ki Ulisses gosi sta na txon. Djents, é verdadi o mintira? Rui Semedo ka poi se kabesa en kauza, o Janira ka poi se kabesa en kauza pamodi es es ten imunidadi. Es es sta na parlamentu, es é diputadu. I kes pulítikus di Kabu Verdi, kes intelektuais ki es ta sta na Facebook ta, ta manda boka kontra mi, ningen ka ta da boka, ningen ka ta da rostu. Es ta fla, Alex, bo ten koraji kili kila. Ami é úniku kabuverdianu ki poi kabesa na prublema dentru di Kabu Verdi. So N txiga Kabu Verdi gosi li, primeru koza ki Ulisses ki es ta faze é di abuzu di puder, panha-m, leba-m tribunal, si for prisizu ti manda mata-m ô sota-m ô faze-m kalker koza. Purkê? Purkê nha objetivu éra poba Ulisses na txon. Ulisses Olavo Correia dja kai. Kes algen di mpd ki éra kóntra mi, ki ta manda bóka, ki ta fla-m, Abo é buru, abo é besta, abo é kel-li, kel-la. Ami N kontribui di un manera insignifikativu di ki Ulisses ti algen di mpd, nhos obi, ti algen di mpd, Ti algen di mpd ka kre Ulisses é pamodi lives kel kontributu ki nos tudu da i povu ba vota na paicv. Povu vota na kandidatu ki es ka konxe. Tudu kes kandidatu nunka trabadja komu prizidenti. Kes ki ganha paicv, kes ki ganha di paicv na kel mandatu di ki ganha mpd. Nton pur isu ki N sta fla nhos imigrantis, anos paicv ten ki sta priparadu pa aguenta es nova fazi da dimokrasia kabuverdiana. Un menti kabuverdianu é diferenti ku kel menti di 2000, di kel menti di 2015 ou 2016, 2020 e 2020. Menti di kabuverdianu gosi é diferenti ki kel menti di 2020 ki fazedu kel ileison. E sistema di ileison tanben ser diferenti pur kauza nu faze un luta kontra korupson. Nu mostra kabuverdianu ki é pusível ten korupson. E gosi li nu tene fladu ministra mudjer ta involvi ku trafikanti. Ki N ka kre entra nel. Gosi li nu tene tanbe narkotikus tanben ki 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 António Monteiro fla na Son Visenti ki Kanbra Munisipal i Augusto nton anos nu traze tudu kel movimentu li ki pulitikus dja kumesa konsensializa ki di faktu povu di Kabu Verdi é ka kel povu di 2020. Kel-li fika ben klaru. Nton, PAICV ten ki sta au nível di guenta es povu li. Pamodi txeu algen di PAICV sa fla, Alex, kalma, kala boka, bu ta poi partidu. Nau, nhos ki ten ki pripara pa povu. Pamodi povu sa ta dizenvolve. Agora, mentalidadi di nos pulítiku sa dizenvolve? Kel-li ki é kiston. Mentalidadi di diputadu ta kumesa di Ulisses Correia Silva dja gosi li. Abraão Vicente, tudu es dja es odja ki es es ka ten puder. Kes ki perde na Santa Catarina di Fogo, Santa Catarina di di Santa di di Santiago, kel di Órgãos, na Mai, Miguel Rosa, tudu es dja es odja gosi ki di faktu kabuverdianu muda di opinion, muda di mentalidadi. E nes lives li, djentis. Abo, PICV ka traze kes lives li pa informa povu di puder di povu, di puder di imigranti, di nos familia, di mizeria, di pobreza. PICV ta papia la na parlamentu, diputadu ta papia la. Ma ora ki ta sta na tilifoni di kada un algen di Kabu Verdi, é kenha ki ta sta na live, é kenha ki ta papia, é ki kanal, é ki podcast. Nton, gósi li, N krê fla tudu imigranti, tudu imigranti, nhos para, nhos faze un análisi. Abstenson reduzi na Praia di 0,3. Nhos odja un koza li, abstenson reduzi pamodi nos ki ta faze live, ki ta insentiva i tanben trabadju di Kanbra Munisipal di Praia, ki é Doutor Francisco Carvalho, faze kon ki txeu algen ki ka ta ba vota, ba vota. Txeu algen dja kumesa, nos imigranti dja nu kumesa kridita na pulítiku. Dja nu kumesa kridita na pulítika di Kabu Verdi kuandu anos nu ta partisipa ativu. Purki nu ta faze diferensa, imigranti. Povu, nu ta faze diferensa purki nos povu é nos família. Nos é imigranti ki sta más kapasitadu pa pintxa povu pa frenti. Ninhun partidu ka sa ben pintxa povu pa frenti. Pamodi, abora ki nu ta pintxa povu pa frenti, nu sta pintxa nos família. Nu sa pintxa nos vizinhu, nu sa pintxa nos komunidadi, nu sa ta reklama, nu sa kritika, nos nu sa ta faze un trabadju ka pulítika, nu sa faze un trabadju psikososiokultural kabuverdiana, purki nos é un povu, un só nason, patrísiu, ki indivizível, úniku, ka ten dos kabuverdianu. Nton, nos na es trabadju ki nu ta sta nel na CVDA, na, na, na Kanal di Vós di Povu, é un kanal ki bali milhons. Xa-m splika nhos un koza. Xa-m poi óklus pa la. Xa-m mostra nhos pamodi kel kanal li bali milhons. Nhos sabe ki pa kes kanbras di PAICV ki ganha, nhos sabe kontributu ki nos tudu ki sta li nu da? Abo dja Kanbra di Praia, Francisco ganha maioria absoluta kualifikada. Ok? É ku apoiu di nos tudu. Nton, ninhun funsionáriu ka ta mandadu kaza, ka ten dizenpregu. Kel Kanbra la ta ser inda más fórti pa trabadja ku un novu puder, ku novu vizon i e ta prova gósi di monti koza indipendentimenti di mpd kes veriador dentu di Kanbra. Dispôs, Na Santa Catarina di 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 Somada. Rinkadu MPD pamodi lives i post ki nos nu ta sta na Facebook pa nu instrui ami i Adalberto i Olavo, Bela Veiga, Yuka, tudu algen. Ten kada un di nos na nos ramu. Ten algen ki sta más ativu, ki é kazus di mi, ki é klaru ka, pamodi ami N ta faze otu tipu di trabadju. N ta faze post, ma ami é más más di live. É dos, tres live pa dia. Nton, tudu kes lugar ki PAICV ganha, nos nu tive un kontributu nes. Nhos sabe kantu é orsamentu di un kanbra munisipal anual? Nton, anos nu trabadja pa kel dinheru, pa kel ekipa troka pa ten otu administrador di konselhu, otu governador di konselhu. Nu ten un puder tremendu nes kanal, purki bo imigranti, bo bu ka fika di fora, inda ku ka ta vota direta, ma bu vota indiretu ou pasivu na menti di kel kumunidadi ki abo é. Algen di Somada foka na di Somada, algen di Mai foka na di Mai, algen di Brava foka na di Brava, algen di algen di kada konselhu ki MPD perde kanbra, imigranti tive un apoiu inkondisional. Nton é na kanal di keli ki tudu dia ki nhos ta oiaba live. ki nu ta konpartilha. Purki lives ki N ta faze é live di povu, é ka live di pulítiku, é ka live di intelektual, é live di povu pa mostra kuma bo i ka stúpidu, bo i ka buru, bo i ka ignoranti, bo i ka pateta, bo i kabuverdianu, bu ten direitu di pâpia, di spresa, di bu txoma bu família, di bu fla-l pa bu da família instruson na kal des ki el ta vota, ma bo ki ta poi kumida na meza. Nton tudu kel-li, tudu kel-li é un trabadju konjuntu, é un trabadju solidifikadu, é un trabadju spiritual. Na kel kanal li nu traze kel ki ninhun partidu ka ta traze, nu traze kel kabuvernidadi ki nos tudu gosi nu ta rispetadu. I gosi li ki kel simenti li sa ta brota, inda e ka krese, e ka da flor, e ka da frutu. Inda nau. Anhos ka nhos pensa pamodi nhos sa para di nau. Abo nhos pensa pamodi nhos sa ta para di? Nhos ka sa para li. Pur isu ki N sa ta fla nhos ki nos objetivu, nos imigranti, anos é triplu ô kuadriplu di populason di Kabu Verdi. Nos tudu ta vive na país dizenvolvidu. Nos tudu ten trabadju. Nos tudu ten responsabilidadi. Li nu ta vive na un país di otu kultura, otu ábitus, otu kustumu, otu língua, un novu vizon. Nos nu ten kondisons di transforma Kabu Verdi. É ka sô manda bidon. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi, nhos obi mutu inpurtanti, pulítikus di Kabu Verdi inxina-u a manda bidon, a manda karu, a manda kontentor, a manda kaxoti, a faze kaza. 5 a fazer ki imigranti foi instruídu ao longu di muitus anus i ba pasa féria. Ba pasa féria. Man, ten otus live ki N ta ben ki é más inspiradu. Ba pasa féria. Abo ku ba pasa féria, bu ka ten tenpu faze indústria. Bu ka ten tenpu di ten fábrika. Bu ka ten tenpu di faze nada. Bu ba pasa féria, bu ka ba un mison di un projetu, un ajenda, ô un prugrama, ô pa bu ba invisti. Abo na féria bu ka ta invisti. Abo ken ki ta ba invisti na féria? Abo anos nu ta ba Kabu Verdi, ma un fransês ki sa ta ba Kabu Verdi, ma un italianu ki sa ba Kabu Verdi, moda un olandês ki sa ba Kabu Verdi, es es é turista. Anos é turista. Anos nu ta Kabu Verdi pa na rabenta. É ka kel-li ki nu krê nau. Nu nu ka krê un Kabu Verdi pa nu sa ta rabenta Kabu Verdi, gentis. Nhos obi? Nu ka krê un Kabu Verdi pa nu sa rabenta Kabu Verdi. Nu krê un Kabu Verdi para todos. Nu kre un Kabu Verdi, sima xinês ten loja, ten tudu kuza, anos tanbe pa nu ten loja, pa nu ten tudu kuza. Pamodi ki stranjeru ta ten tudu kuza dentu di Kabu Verdi, imigranti ka ta ten? Pamodi ki italianu ta ten otel, ta ten resort, ta ten barku, ta ten iati, ta ten tudu kuza, imigranti ku kondisons na nos kazu nu ka pode ten? Pamodi pulítiku di mpd, pulítiku di mpd, kel-la é disgrasia di partidu. Ami pur isu ki N fla nhos. Duranti nhos sta na mandatu, kantu nhos, antis di ileison, tudu nhos sa ta odjaba mi fraku. Nhos ten konsiensia ki, ki na trabadju ki nu ta faze na sivi, na, na, na Voz di Povu é un trabadju di rais, pamodi no nu ta, anos nu kumesa un trabadju la di povu ka pa nen txiga nes. Anos nos trabadju é di povu pa elite. Anos nu ka ta faze trabadju di elite pa povu. Pulítiku ta pensa di elite pa povu. Ami N ta pensa di povu pa elite. Nton, pur isu ki txeu. Pulítikus gósi, txeu algen gósi ta fla, Nau, mos la krê ten puder. É ka mi ki ten puder, nau, é nos. É nos ki ten puder, é ka Alex. Pa tudu algen ki ta sisti Voz di Povu, ami é bo, abo é mi. Pamodi nha dor é bu dor, bu dor é nha dor. Anos é un timi. Si ami N perde, nhos ta perde, si nhos perde, ami N ta perde. Purki nos objetivu é faze kon ki nos imigranti nu ser rispetadu na Kabu Verdi. Pa nu ten rispetu na Kabu Verdi, nu ten ki ten puder. É ka puder di paródia, puder di bebe, puder di pega pikena, txeru, maleta, di disparati, nau. Puder di bu ten un fábrika, puder di bu ten un barku na mar, puder di bu ten un kuatu táxi, puder di bu ten un lugar di bende karu, di luga karu, un puder di bu ten un mini merkadu, un supermerkadu, un puder di bu ten un ajénsia di viajen, un puder ki ta produzi dizenvolvimentu di país. É ka imigranti bai txeru maleta, 500 kontu kau ben na bika, é ka keli nau. Nton, pur isu ki N sa ta fla PAICV, N ta torna rigresa pamodi N faze un apanhar so di nos imigranti ki sta nes pájina li. Pur isu ki N kre fla PAICV, PAICV, es risponsabilidadi ki nhos tene é ka kel ki Zé Maria Neves tinha. É ka kel ki Zé Maria Neves tinha, ki povu tinha odju tapadu. Nhos odja Zé Maria Neves prizidenti ka tene vós. Mi N ka sai kuzê ki pasa. N ka kre nen mesmu papia di Zé Maria Neves. Ma e faze alguns trabadju. N ka ten. Anos nu ka meste sabe di trabadju, anos nu meste sabe di nos pa nada nos kontributu na Kabu Verdi. Dja nu kansa di odja nhos ta da so diskulpa. Oh, dinheru ka ta txiga pa kili, oh, nu tene prubléma kili, oh, inpréstimu pa li. Nau, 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 nau. Kabu Verdi ka meste tudu inpréstimu. Kabu Verdi meste pa imigranti ba invisti na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka meste inpréstimu. Kabu Verdi tene se fidju ku dinheru na bolsu ku kondisons pa invisti na Kabu Verdi. Si tudu imigranti, 10 mil imigranti ba invisti na Kabu Verdi, Kabu Verdi ta sai di pobreza. N ka ta fala nen mas. Pamodi anos é mas di 1 milhon di imigranti. Nhos sa ta odja. Nton kuzê ki ta kontise? Es pididu ki anos nu sa ta trabadja li, dispôs di ileison, nhos ripara, mi N ka sa para. Nhos ka ripara pamodi anos nu ka sa para. Nhos ka repara pamodi anos nu ka sa para? Abo tudu tudu políticos di Cabo Verde gosi li sa studa ses estratégia. Quem é que sa ta studa estratégia di povo? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos imigranti. Abo PAICV dja kumesa dja ta estrutura pa es odja modi pa es odja modi ki modi ki es ta ben fika. I prizidentis di kanbra ki ganha tanbe sa kumesa oja mo ki es ta ben trabadja. Tudu kes algen sa fla, Ô povu, abo imigranti, kenha go ki sa pensa na bo? Imigrantis abandonadu. Anhos grasa es kanal li ki nhos tene tudu speransa pamodi dja nhos odja, N ten serteza absolutu ki imigranti dja odja, kada un di nhos dja nhos odja ki nhos tene puder na nhos. Puder em todos sentido. É ka puder só di ba rabenta dinheiro, não. Puder em todos sentido. Porque desenvolvimento de um país ka sta na partido. Desenvolvimento de um país sta na, desenvol sta na, sta na setores privados. Quem são os privados? É quem que tem condições. Quem tem condições? São nós, os imigrantes. É ka koitadu ki ta sta na Kabu Verdi ki es ta bati na porta pa es pidi votu, pamodi nos imigranti nu ka ta batedu na porta pa nu pididu votu. Nos imigranti nu ka ta dadu saku di aros, nu ka ta dadu verginha, nu ka ta dadu nada. Nos no, nos nu ta djuda povu pa povu sai di mizeria. Nton kuzê ki ta kontise? Imigranti di gosi é ka imigranti di 2020. N ta garanti nhos, ami dja N odja, ami N ta kridita na nhos putensialidadi. Ami N ta kridita, N ten konvikson ki imigranti di oji é ka imigranti a 4 anu ô 5 anu atras. Nhos sabe pamodi? Pamodi imigranti dja odja ki di faktu país ta dipende di nos, país ta dipende di nos politikamenti, ekonomikamenti, kulturalmenti, sosialmenti, en tudu sentidu, familiarmenti, alimentasonmenti, tudu kuza. Imigranti é más di 50 pur sentu di produtu brutu di Kabu Verdi. É mentira ki es foi 33 pur sentu. Ka nhos akredita na sistema. Nu sa ta ben ronba es sistema li. Purki nu kre ben ten un dadus izatu, studu izatu, kual é kontributu ki imigranti ten pa Kabu Verdi. Purki guvernu di mpd senpri konta mintira. Guvernus, guvernantis di Kabu Verdi senpri manipula kes grafikus, kes estatistika. Purki é mentira, é mentira, é mentira, é mentira, é mentira. Kantu karta imigranti ta manda pa Kabu Verdi? So alfandega di Kabu Verdi, djentis sa fla nhos, so alfandega di Kabu Verdi, alfandega si imigranti para, alfandega ta fitxa. É so xinês ki ta leva kuza la pa ba pa ba bende pa kume. Ma bo tudu kes kuza ki imigranti ta manda é kantu. Nton nu para li, nu analiza muitu ben. PAICV pa toma muitu kuidadu, purki N sta priokupadu ku PAICV, purki sta algen na PAICV pensa ki anos imigranti, anos povu, nos é stúpidu. Quer dizer, nu ta, nu ta kruza nos mon, nu ta fitxa nos odju pa es pô-nu kumida na boka, nu ka konsigi kuzê ki es Nau! Nos nu sta li, ta, ami N sta li prisizamenti na vós di tudu imigranti ki sta li pa mostra ki kel PAICV li é ka PAICV di 2020, nen é ka kel PAICV ki di 2016. Kel PAICV li ki ten, e ten ki ten kondisons di aguenta es mentalidadi ki na live ki anos nu ta faze, ki nu ta troka di ideia, ki nu ta faze tudu kel movimentu ki nu ta faze pa nu dimostra ki di faktu partidu ten ki obi-nu. É ka nos ki debe obi partidu, é partidu ki ten ki obi-nu. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Djenti, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N kre odja tudu kabuverdianu li. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Moku, nhos obi li. É ka nos ki debe obi partidu, é partidu ki debe ovi-nu. É ka na óra di kanpanha ki es ta ba bati na pórta pa es pidi-u votu. É gósi li ki PAICV ten ki ovi vós di povu, ten ki ovi emigranti, ten ki ovi tudu koitadu. Anos nu ka sta li pa distrui PAICV, nu sta li ta involvi povu na vida pulítika di Kabu Verdi. É ka sô pulítiku ki pode papia di pulítika, nau. Tudu ómi, sugundu Aristóteles, tudu ómi é pulítiku. Désdi ki nu ta faze adiministrason di nos kaza, anos é un pulítiku. Purki na nos kaza nu ten ki paga lus, nu ten ki jeri lus, nu ten ki jeri agua, nu ten ki jeri kumida, ropa di mininu, pa ba pa skóla, linpa kaza. É un guvérnu déntu di kaza. Tudu omi em si é un pulítiku, purki bu ten bu pikenu adiministrason, abo dinheru ku ta ganha, mo mi, ami N ten ki, ami na tudu fin di mes N ten ki ten tudu kuza kontroladu pa N sibi mo ki N ta bai, é un adiministrason di kaza, é keli ki é guvernu, é keli é un pulítika, tudu omi é pulítiku pur natureza. Dja sa ta obi, é un koiza klaru. Agora, o ki é inkrivel é pulítiku ki ta ben gobernanu. Nton, N ka kre pa live fika más longu, N kre dexa es kuza li ben klaru. PAICV ten ki sta ao nível di povu di Kabu Verdi. É ka Kabu Verdi ao nível di PAICV. Djentis, N sta sertu ou N sta eradu? Pamodi povu di Kabu Verdi dja ovi un troka di mentalidadi. Djentis, nhos obi li. Ya, i nhos da opinion, nhos skrebe tudu opinion ki nhos ten ki skrebe. Nhos obi li. PAICV ten ki sta a nível di kel novu povu di Kabu Verdi ku mentalidadi más abertu, ku lánpida na kabésa. PAICV ten ki tene un kapasidadi di jerénsia interna pa konke kel PAICV pode ten maioria kualifikada. Txeu algen sa ta pensa na na líder, ami N sa pensa na maioria kualifikada. Txeu algen sa ta pensa na menbru di guvernu, pamodi nha amigu ô N ta trabadja kel ô el promete-m un kargu ô un taxu ô kel-li kel-la, el é ten más spriénsia. Xa-m xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti, xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti, spiritual, ok djentis? Kel-li ta bai pa tudu ser umanu, pa tudu pulítiku. I spriensia as ves é inimigu di dizenvolvimentu. Spriensia as vezis é ta ser inimigu di dizenvolvimentu, purki derivada bu insusesu na spriensia, bu ta atxa pamodi bu ka pode ten otu alternativa purki bu ten spriensia di bu dirotas. Bu ta fika na dirota un bes bai. Bu ta fika ta insisti ku un koiza ki ka ta funsiona. Si abo bu ta trabadja na banku, ben krizi, ki banku fitxa, bu ten ki ba djobe otu trabadju. Óki bu ba djobe otu trabadju, es ta fla si, abo ki spriensia bu ten? N ta trabadja na banku. Ma bo lenbra ki li é ka banku. Li bu ta trabadja na otel pa bu resebe klienti. Bu ten ki prende ser. na resepsionista. Si abo é resepsionista, ki abo bu ka tene kondisons di trabadju, ma sa ta kore ku bo, es ta fla, bu ta pidi trabadju na un lugar, es ta fla si, no, nu tene lugar so di linpeza. Bu ten ki prende linpa pa bu pode kuze. Ka bu spriensia ki ta ben poi regra na un enpreza, na un lugar, pamodi bu ten spriensia. Spriensia ka ta funsiona. Nu ten ki adapta au tenpu. Nu ten ki adapta. Nu sta en plenu sékulu 21, ku, ku tudu país du mundu en projeson pa futuru. Anos nu ka sta ta ben vive ku algen ki ten spriensia di 1990 ô di 1980 ô di 1975. Nau! Anos nu kre sangi novu, nu kre mentalidadi novu, nu kre mundu di teknolojia, nu kre un, un pulítiku ki tudu povu kre. Nu kre un pulítiku ki ten karisma a povu, ki ta konprende, ki ta persebe, ki ta intende, ki ta sta djuntu ku povu. Nu ka kre un pulítiku di diskursu, nu ka kre un pulítiku ki ta xintadu na skritóriu, nu ka kre un pulítiku ki ta sta so di fatu, nu ka kre un pulítiku ki ta sta so na liviandadi, nu ka kre un pulítiku ki ta manda na povu modi el kre. Nau! Anos nu kre un pulítiku ki ta sta na obra. Nu kre un primeru-ministru ki ta ba. Txada ba djobe agrikultor, ta ba djobe pastor, ta ba djobe piskador na, na kau di boti di peska. Nu meste un ministru ki ta ba djobe rabidantis, ki ta anda pa lodja ku se propi odju pa lodja kuze ki situason di país sta. Nu ka meste un primeru-ministru ki é pa xinta na skritóriu pa da ordi ta troka di algen un tras di otu pamodi kel nha amigu ta fika prizidenti di prizidenti di un enpreza. Nau, nu kre un prizidenti ki ta toma ki nu kre un nu kre un ministru ki ten kodjon pa povu nu ka kre un ministru ki ta difendi partidu Ulisses konstrui nhos odja li ta kontesi o mesmu eru si PAICV ka obi ku Alex ka obi ku voz di povu si PAICV ka obi ku voz di povu nu tene un problema ta ben ten nhos sabi pamodi nhos odja li Ulisses Correia Silva Ael e faze PMPD di sel. Sta faktus klar, ka ten ningen ki ta fla u kontrariu. Ulisses Correia Silva i Olavo Correia faze MPD di ses familia un patrimoniu des. Gentis, kel-li é klaru i tudu nos nu odja. Nu ka kre pa ninhun partidu dentu di Kabu Verdi kumete o mesmu eru ki Ulisses Correia Silva kumete ku mpd. Kantu e baba ileison, dentu di partidu, pamodi nu ta nu ta denunsia korupson, dentu di partidu di mpd, ki Orlando Dias bai, txeu algen ki ta apoiaba Orlando Dias, Ulisses manda txoma-s, pô-s na meza, Fa, fla, Odja li, N ta ganha, N ta kóre ku nhos, si nhos ka apoia-m, purki mi N tene midjóris kondisons di ki Orlando. E amiasa militanti di mpd pa vota nel. So ka vota na Ulisses, so ka faze kanpanha pa Ulisses, Ulisses kóre ku es. Es ta fika sen trabadju. Agora la go, ala rezultadu la go. Orlando Dias dja torna ben, dja faze un kuza ke papia ki mpd é kel mpd ki sta la, kel é pa ba ronba pa faze di novu. Ma no nu ka sa ta ben, nu ka sa ben da taki ku mpd nau. Povu Orlando Dias, Paulo Veiga i kel otu Janine i kel otu Olavo, kel otu kel ki sa ta ben Celso, tudu nhos sa ben, ano nu ka kre sabe di nhos. Anos nu ka kre sabe di mpd pamodi mpd tene kel ultima karton vermelhu pa el toma ki é na legislativa. Kel-la é ultimu karton ki nhos ta toma ki nhos ten ki perde tudu kes 3 diputadu na diaspora. Ami kel-li é maior luta ki N ten na nha vida, un sonhu. Na kanal Voz di Povo nu ta da Ulisses na txon bedju dja nu dal ele Ulisses dja kel na txon ki Ulisses dja toma es ta kore kel Ulisses ten ki koredu kel pamodi ki Ulisses ta koredu kel é pamodi na Voz di Povo e otus kanal otus pessoas ki da kontributu nos tudu nu sta li ta luta pa un ben e tanbe un koisa ki N sa ta ben dexa li klaru ok jents un koisa ki N sa ben dexa li klaru nen mi nen Olavo nen Adalberto Teixeira nen Yuka nen Bela Veiga, nen kes algen ki é más ativu ki foi, ka sin? Nun di nos nu ka sa ta ben briga ku konpanheru. Ka nu ser stúpidu i ignoranti. Ka nu ben briga ku konpanheru. Si nu kre pa povu, si nu kre pa povu, si povu kre ki digu pa ten un ileison interna dentu di PAICV, Pamodi povu dispos ta ben vota e na kal des partidu. Ta ten ileison interna dentu di paicv. Pa ningen ka ben tadja ileison interna dentu di un partidu, purki e ka di rikonstruson di paicv. Mas sin, paicv e un partidu dimokratiku. Nos tudu ta papia kel-li na parlamentu. Anos nu kre un ileison interna dentu di paicv. Purki paicv, kantu Janira perde, dja el ten kel Rui Semedo dja dja da un mandatu na dispos di ki Janira perde ku Ulisses Correia Silva. El toma partidu. Vazia di ileison, el era el so, uniku kandidatu, Rui Semedo. Agora, si na 2020 e ganha ileison, ta torna fazedu na 2024 ou 2025, ta fazedu un ileison interna, ta odja si ta ser reeleitu primeiro presidenti di PAICV. Kual é razon ki ka pode ten? Djentis tudu, djentis, ami N ka sta na gera, ami N sa ta inpoi étika i moral di un, di un partidu, di un nason, di un povu, di un stadu di direitu. Anos nu kre, nu ta pidi PAICV i nu ta pidi tudu algen di PAICV ki sta dispostu, ki ta atxa kuma el pode ser kandidatu a ileison interna dentru di PAICV, nhos ten ki faze es abertura dimokratiku. Nu ka kre un ekipa, mi sa fala em nomi di povu, ka sin? Nu ka kre un ekipa di PAICV desdi 2020 pa ben entra 2026 pa ileison pa da, bo kel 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 é ka kuretu. Pamodi ora ki bu da, djo da 5 anu, dispos bu ta da mas 5 anu, dispos bu ta da mas 5 anu, bo kel é ditadura, kel bo kel é ka si nau. Nu ten ki odja Prepara kar pa nu pô-l na strada pa nu ganha maioria kualifikada. Agora, u ki N ka sa persebe é txeu algen di paicv tene medu. Kual é razon di medu? Si paicv ta sai a ganhar. Gente, kual é razon? Pamodi N odja un post di Cecílio, N ka mutu, N lê-l N atxa-l interesanti, ma N ka mutu konkorda. Rui Semedo ka pode poi kargu di ladu. Kel-li mi ki sta fala pa Rui Semedo. Rui Semedo ka pode poi kargu di ladu, purki el é karega se PAICV duranti, nhos obi li, duranti di duranti opozison di 2020 a 2024. Ta ben kumesa 2025. Rui Semedo ten 4 anu ta aguenta PAICV. Nhos obi li, Rui Semedo ten 4 anu ta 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 aguenta PAICV na opozison, Janira, João Batista, tudu es. Muito bom. Kel-li ka kel-li kel-li ka ninhun É, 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 é ka pamodi ka ten valor no. Kel-li kel-li é situason di ki PAICV sta na txon. Es guenta. Agora, Rui Semedo é ka pode bota kargu di PAICV. Rui Semedo ta konkore sima un karker kandidatu ki sta la ta konkore. Kenha ki militanti kre skodje pa ser prizidenti di PAICV ta skodjedu na urna. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nhos responde-m. I PAICV ta traze más konfiansa a PAICV. Porque Ulisses Correia Silva e o MPD, a es dja sta na txon. Nu ta intera-s na legislativa. Dja N fla nhos, N fazeba un previzon ku algen, N fla-l si, akredita pamodi MPD ta ben perde más di ka se kantu diputadu na parlamentu. N ka sa fala-u di autarkia, nau. Diputadu na parlamentu. Feiu propi! Mpd, nu, o sidu ta subi, PP pode poi un diputadu ou dos diputadu dentu di dentu di parlamentu, mpd ta perde i paicv ta omenta diputadu. Kel-li é nha studu ki ami N sa faze. Agora nhos obi un, un post di Francisco. Francisco faze pa, Praia é úniku, Francisco Carvalho ki skrebe. Praia, já N poi óculos. Nhos obi li. Francisco Carvalho skrebe, Praia. Faze diferensa na Cabo Verde. Temos que tomar Praia custo que custar. Não, kel-li mi ki skrebe. Francisco Carvalho skrebe si, Nhos odja, nhos odja di xa-m poi ki nu ta lé tudu djuntu. Nu ta lé djuntu ku koisa pa nhos odja, ok? Nhos lé. Francisco Carvalho skrebe, Praia é úniku munisípiu nu país ki rejista diminuison na abstenson nas ileisons autártikas 2024. N ta torna ben. Praia é úniku konselhu na Kabu Verdi ki diminui taxa di abstenson na Praia. Ma N tene un un pozada pa N da Francisco. Kel-li pa algen txoma Francisco, ma Francisco kre kre durmi. Francisco, Deus manda Francisco li, djenti, N sa ben da Francisco ku pou. N sa ben da Francisco ku pou. Kel-li é pa nhos odja pa omi dimokrátiku. Francisco Carvalho fla ki Praia é úniku munisípiu nu país ki rejista diminuison na abstenson nas ileisons autártikas 2024. Francisco sta erradu. Porque é poi, mesmo que tenha sido uma diminuição pequena de 0,3%, é uma diminuição que contraria a tendência nacional e internacional de aumento da abstenção em eleições. Francisco está errado. Francisco está errado porque Praia tive diminuição de abstenção de 0,3%, que é uma diminuição contrária à tendência nacional e internacional de aumento da abstenção em eleições. Xanda Francisco kel posada li go. Francisco, obi un koisa di Francisco. Abo bu skese kantu dinheru ki MPD invisti pa toma dukumentu pa kontribui pa abstenson? Mpd é um partido de desgraça. Francisco sa ta fala de aumento de votantes na praia ku mpd ta contribui pa aumento de abstenção. Francisco rebenta ku Ulisses Correia Silva em todos os sentidos. Na Txada Santo António, N tive informação ki A Bom Vicente, Beta, kes ekipa ki es tinha, ta faze enkontru ku kumunidadi. Óra ki es faze enkontru ku kumunidadi, kumunidadi bai, es ta paga, es ta toma. Pamodi si es sabe ma bo é PICV, es ta da-u, pur izénplu, 20 kontu, es ta da-u 15 kontu, es ta toma-u bu, bu, bu dukumentu, bu ka ta pode vota. I un monti koitadu di PAICV ki ta votaba ka toma, ka ba vota pamodi e tomadu se pasaporti, se pasaporti nau, pasaporti es krê, mas é koitadu, ka sin? Es tomadu ses sélula i tanben es tomadu ses bilheti di identidadi di es ba vota purki mpd faze un investimentu na konpra di dukumentu pa ka vota. Kel-li sai na São Vicente ki o Cid apresenta. Na Praia foi un skándalu di kel-la. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos obi, mutu inpurtanti. Francisco Carvalho era, Francisco, é 3 pur sentu, mas bu konsigi vense 3 pur sentu riba di ka sabe kantu pur sentu ki es kunpra votu pa ka ba vota. Francisco é pilon di omi. Cédula. Ya, cédula di nascimentu. Ó ku tene cédula di nascimentu. Ó, Joy, Joy da Silva. Joy B da Silva. Como abo usa la pa ignorante, xan, xan trau di ignorância. Ku cédula, bu ta bai ku dos testemunho, bu ta vota. Bu ka sabia kela. N ka sa ben perde tempo ku bo ben cansa cabeça ku dodice. Nhos obi li. Nton, por isso ki N sa, sa li ta termina es live, ta torna fala ki PAICV sai a ganhar grasa povu di Kabu Verdi, grasa mizeria ki Ulisses da povu, grasa imigranti ki paga pa povu abri povu odju, kanal di voz di povu pa ganha, grasa Rui Simedo ki skodje kes diputadu, kes kes prizidenti di kanbra na otu konselhu tanbe ki ganha, purki país staba na frajilidadi, mas so ganha ileison é ka nada. Anos nu kre odja dispos di ki kes kandidatu novu ganha pa nu odja kuze ki es ten di oferese. Djenti, nhos obi, anhos pur enkuantu nho nho sa ta foka, xa-m djobe un kuza di manera, pur enkuantu ki nho nho sa ta foka na ganhu di ileison, ami N sa ta foka na kuze ki kes algen ki ganha sa ta ben traze di diferensa pa se munisípiu. Oji N papia ku Rali, Rali Brito ki é nhu noti di Mai. N ten serteza ki el ta faze diferénsa. N fla-l un kuza mutu inportanti, Poi Deus frenti di tudu. Agóra N sta pidi kel-li pa tudu pa tudu kes algen di PAICV ki ganha. Nhos poi Deus frenti di tudu, purkê é sô ku Deus ki bu ta ten sabedoria divina di governason. Purkê sen Deus bu ta bira koruptu, bu ta bira bandidu. Bu ta bira moda kes ki staba ki koredu kel, i bu ta ben koredu kel. Ma si bu poi Deus di frenti, bu ta ten puder di bu ten un melhor governason. I video sa ta ben termina, Francisco fla ma es ta ben es sta na perna bifana anburga. Francisco não, nhos dexa xerera, nhos obi ze ki N kre fla kada un di nhos li. Algen di PAICV, keli ki video sa ta termina, dja sta na ora di nhos korda. Dja sta na óra di paicv entra na un otu rumu. Dja sta na óra di paicv sta priparadu a nível di kanal Voz di Povu i imigrantis i povu kabuverdianu ki dja ten más ô ménus mínimas di noson di inpurtánsia di povu. Paicv, gósi li, kel kabuverdianu di pasadu é ka kel atual li. Gosi tudu kabuverdianu sa ta luta pa se panela. Tudu kabuverdianu sa ta luta pa se meza, pa se fidju, pa se familia. Tudu nos gosi nu kre un ben ki aja para todos, sima praia para todos. Nton, nos nu ta pidi un ileison interna ka pa Rui Semedo ben bota tuadja. Nu kre pa Rui Semedo kontuina prezidenti ate ileison. I Rui Semedo pa ser kandidatu tanbe. Purki Rui Semedo é un pedra inpurtantisimu na paicv i ka é diputadu di nason. Nton, Rui Semedo, kenha ki ta konkore? N ka sabe si Janira sa konkore, pamodi Janira ben di 2 dirota, é un koiza mutu konplikadu. Na nha, djentis, kel é nha opinion ki N sa ta da. Ami, kel é pa kes algen ki sa ta, sa ta pidi Janira. Ten un mos ki fla sin, Janira foi muitu sakrifikada, el ki debe ser prizidenti PICB. Nhos obi, kiston ki sta li é ka sakrifikason ki Janira pasa ô sufrimentu, nau. Kiston ki sta li é povu di Kabu Verdi. Nu nunka sa ta ben difende un algen pamodi sufri, pamodi maltratadu e ten ki ganha. É ka kel-li, nau. Li ami sa ta difende nova jerason, família, koitadus, barku, transporti. Nu sa ta difende dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Janira Ofer Amada ben di dos dirota. Kel-li é un koiza muitu pizadu pa o mesmu kandidatu ki nu kre kóre ku el. É muitu pizadu. Só, só segu ki ka kre odja kel-li. I Janira é ka prizidenti di PAICV. Pa Janira ser prizidenti di PAICV ten ki ten kel ileisons interna. Si e ganha. Ami N ta konselha Janira pa ka konkore pa prizidenti di paicv pa el apoia un kandidatu ki ael e ta atxa e midjor. Kel é nha pontu di vista. N ten liberdadi di pensa. Janira pa apoia un kandidatu di paicv ki e ta atxa e midjor. I Rui Semedo tanben N ta atxa ki e ten tudu direitu di konkore pa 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 ileison interna. Non di ka ten ileison pa Rui Semedo bai pa ba konkore pa primeru ministru nau. E ka keli nau. Nu kre dimokrasia dentru di PAICV purki ki ta vota e povu. Anos nu sa ta da nos opinion purki txeu algen ta fla anhos e militanti ki nhos ta manda boka. Nau. Ok, anos e ka militanti, ma abo na abo na kampanha e militanti ku ta ba bati na porta. É ka na koitadu ku ta bati na porta, é ka imigranti ki nhos ta ben pidi votu, ki nhos ta ben visita, é ka militanti ki nhos ta ben, nhos ta ben na imigranti. Nton nos, nu sta priokupadu, nu kre ten un maioria kualifikada di PAICV. Ami N ta pensa más di ki kenha ki sta dentru di PAICV na povu. Imigrantis kabuverdianu. Ami nha objetivu é povu. Nha objetivu é ka PAICV. Ma komu é PAICV ki ten ki toma barku. Abo pode toma barku ô avion pa bu bai di un país pa kel otu. Abo objetivu é país ô é avion? Avion bu pode troka di avion. Bu pode ba kel país, ma ora ki bu sta dentu di avion pa bu txiga kel país, si avion kai, si kontise un dizastri, avion é inpurtanti, nhos ka odja? Nton, ma bo bu objetivu é ba kel país. Abo avion é só pa faze kel tranzison. Nton, PAICV ki ta ben konduzi Kabu Verdi. Nton, nos nu kre odja un ileison di pas, un mensajen di pas dentru di PAICV. Nu kre odja kandidatus dentru di PAICV ten ki ser un izenplu. É un partidu más antigu di Kabu Verdi. É un, é un partidu más maduru di Kabu Verdi. É un partidu ki ben dentu di PAIGC, pesoas ki ben di géra, ki ganha, ki da indipendênsia, ki ben di luta das Forsas Armada, ki é Pedro Pires, Aristides Pereira, Abílio Duarte, Júlio Queloto, tudu kes jenti. Nton, PAICV ten stória. PAICV ten un stória ki ben desdi luta di indipendênsia. Nton, PAICV, nes mumentu li, ten ki mostra maturidadi pulítika. PAICV ten ki mostra maturidadi di dimokrasia, purki PAICV ten tudu es kondisons. Agora, povu di Kabu Verdi dja muda Dja ali nhos obi, povu di Kabu Verdi dja muda di mentalidadi. Tony Gomes, ora ki sai kes dos partidu la bu ta ba kria bu partidu. Totoi Gomes ki diga. Abo e ki partidu ki bu ta ba poi la? Bo na Merka ka republikanu ku ku dimokrata? Tony Gomes, abo na Merka e ki partidu? Oh Tony, ba da bu missa la na, ba da bu missa nem ka ta fala na, na curral não. Pamo nem cabra ka ta ba obiu el, nem porco ka ta obiu el na chiqueira. Abo, abo usa da pa dodo, abo ka se pamo na Cabo Verde, PICV ku MPD, é mo na Merka, republicano ku democrata, ka pode ten independente. Então, kze ki nsa ta fla nhos li? PAICVistas, algen ki é di PAICV ki ta vota, pa nhos ntende es kuza di un bes i pa senpri. Ami N tene rialidadi. Xa N mostra nhos un kuza ki nunka N mostraba nhos. Ma N ta ben faze un live kel. Xa N mostra nhos. Nhos konxe kel-li? Nhos konxe kel-li? Kel-li éra un partidu ki staba pa saíba na Kabu Verdi, ki Ulisses Correia Silva, mpd, juizis, tudu es es djunta, es poi na es poi na gavéta, es ka dexa partidu di imigranti sai. Nhos sabe kel-li? Nu tinha tudu delegadu di méza, nu tinha tudu algen, kes tudu 400 i tal algen ô 500 i tal di inskritu, nu tinha tudu koza. Es panha kel koza es fitxa-l. Pamodi mpd ki kaba ku sonhu di tinha un partidu ki ta saíba di diáspora. Agora, gosi li, nton, es ka dexa-nu faze partidu, es ka dexa-nu kria un, un novu movimentu partidáriu, nton, gosi nu ten ki ben penaliza mpd, tudu imigranti. Tudu imigranti nu ten ki ben penaliza mpd. E tra-nu avion, nu ka ten avion. Mpd ten ki ben paga pa tudu kel ki es faze. Nton, PAICV ten ki sta au nível di povu imigranti kabuverdianu. Pamodi kel imigranti di oji é ka imigranti di pasadu. I kel povu na Kabu Verdi tanbe é ka kel povu di pasadu. Nu tene un solidifikason entri diáspora i Kabu Verdi más di ki un karker partidu. Nu tene puder más di ki un karker partidu. I mpd é un partidu ki é pa nu bota la na lixu. Mpd, nhos pode faze rikonstruson di mpd novu, ma kel partidu la, tomara Deus ke ka ten un diputadu dentru di asenbleia. Pamodi kel partidu la, kel é un asasinu di povu di Kabu Verdi. El ki tene tudu kel disgrasa ki Kabu Verdi sa ta pasa atualmenti li. Pur isu ki N ta fla nhos, nos tudu nu sta li pa un ben haja. di un Kabu Verdi para todos. Ka nu dexa ninhun pájina podcast, ki é kel di di Forcivi, poi ki ileison na paicv e ileison na mpd é dos kuza diferenti. Paicv é un ileison pa odja kenha ki ta toma absolutu ou i absolutu ou maioria kualifikada ou absolutu ou relativu, ma paicv ta ganha di un kalker manera. Nu sa ta djobe ki kandidatu ki ta ganha más txeu, pamodi paicv ta ganha. Agora, mpd, ileison di mpd é ka ileison, é konstrui un novu mpd. É dos kuza diferenti. Pamodi mpd é un partidu ki dja sta na fin. Mpd sta na txon. Mpd sta na pia. Mpd é pa ba pa fosa. Mpd ka ta sirbi. Mpd ka ta da-u konfiansa. Mpd ta maltrata-u. El da povu fomi. El da povu duensa. El vasina tudu algen. El kria morti. Mpd poi família ku família kontra konpanheru. El poi povu ku fomi. El traze so mizéria. El poi imigranti ka ta ba Kabu Verdi. El tra-nu avion. El kaba-nu ku TSV. El tra-nu barku. Mpd un disgrasa. El ka faze ospital. El toma dinheru. Nada el ka faze pa kabuverdianu muda di vida. Mpd si nhos sa ta ba konstrui, nhos imajina un koiza li, si mpd, nhos obi li, si mpd sa ta ba konstrui di novu, é pamodi nen algen di mpd ka sa kridita na mpd. Nu tene un guvernu ki é un xamada di atenson, N ta ben faze un reel sobri kel-li. Mpd sa ba konstruidu di novu pamodi Alguns militantis, kes kabesons di mpd ka sa kridita na mpd. Agora, u ki é inkrivel, modi ki kes kabesons di mpd ka sa kridita na mpd, é MP, é kel, kel ki es ka sa kridita ki sa ta goberna Kabu Verdi. Ave Maria. Nhos odja kuzê ki N fla? Gentis, nhos obi kuzê ki N fla? Gentis, nhos fla si nhos obi kuzê ki N fla. Nhos obi kuzê ki N fla, gentis? Nhos obi kuzê ki N fla? Pa N torna ripiti. Gentis, pa N torna ripiti. Pa N torna ripiti pa nhos pode intende. Pa N torna ripiti, gentis. Gentis, nhos responde-m. Pa N torna ripiti. Gentis, nhos responde-m si é pa N torna ripiti. Pa N torna ripiti. Pa N torna ripiti, gentis. Nhos da dedu pa altura, gentis. N krê odja nhos ta da dedu pa altura pa N ripiti nhos kel-li. Kel-li, kel-li, kel-li sai di bóka, kel-li é Spiritu Santu ki sai. Djenti, nhos kre pa N ripiti? Ah, djenti, nhos da dedu pa altura pa N ripiti, djentis. Kuzê ki N fla nhos? Djentis, kel-li é gravizísimu. Algen di mpd ka sa kridita na mpd. Es kre ronba mpd pa es kóre ku Ulisses pa es ten ses kuza. Má é kel ki es ka sa kridita ki sa goberna país di Kabu Verdi. Uau! Gentis, akeli é morti total. Keli é disgrasia total. Kabu Verdi sa ser, nhos obi, nhos obi muitu inpurtanti, i Kabu Verdi sa ser governadu pa un partidu, un guvernu frakasadu. Ave Maria! Ma é ka di oji, gosi ki es ben da konta. Ami N flaba na live muitu tenpu, Kabu Verdi sa pa abo kel kel partidu ki algen di mpd kre pa disfaze pa faze di novu é kel ki sa governa país. Na ami N para live propi. Ami kel-li dja N bai pamodi pa kel-li é otu live ki ta ben sai. Pamodi paicv é sta na otu linha di vitória. Mpd sta na di ba rekonstrui. Mo ku ta rekonstrui un partidu ki el é guvernu di país? Dja nho so é prigu ki stadu nel. Abo kantu N papia go di influensia di dirota mo ki ta ben afeta Kabu Verdi nes 5 anu, nes 5 anu nau, nes 1 anu li ki sta falta pa legislativa duranti 2025 povu di Kabu Verdi pode ba bo di rotxa. N ta ben traze un novu live. Ok? Ka nhos perde, ka nhos skese. N ta ben traze un novu live ki é pa ben papia sobri es un anu di mandatu di mpd. Na undi ki es es kre ronba mpd pa kore ku primeiro ministro di presidenti di mpd, ma es el é presidenti di el é ministro, primeiro ministro di Cabo Verde, primeiro ministro di Cabo Verde, di governo, chefe di governo di Cabo Verde. Kela ki partido kre kore kel. Si na partido é ka sa ta sirvi, ago e ta sirvi pa Cabo Verde na un ano. N ta para pa di nhos konpartilha es live lu másimu pusível. Xa-m da nhos un rezumu mais ou ménus kantu algen ki odja live. Live foi vistu, xa-m mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja di gentis, es pode blokia live, es faze kuzê ki es ten di faze. Ok, nhos odja live, xa-m subi son pa nhos odja pamodi nhos obi dja. Si na partidu é ka sa ta Nhos obi sirvi di oi ta gentis. sirvi Nhos odja kantu pa algen ki Kabu sta li. Verdi na un anu. 1900 algen ki odja es Ta live para li pa di nhos N ta konpartilha es live tirmina lu kel másimu pusível. Só pa Xa-m nhos da nhos odja. un rezumu mais ou ménus kantu algen ki odja live. Live foi vistu, Xa-m mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja di gentis, es pode blokia la. Partidu é ka sa ta Nhos obi sirvi di oi ta gentis. sirvi Nhos odja kantu pa algen ki sta Kabu li. Verdi na un anu. Nhos odja. 1900 algen ki odja es Ta live para li pa di nhos N ta konpartilha es live tirmina lu kel. másimu pusível. Só pa Xa-m da gentis. nhos un rezumu mais ou N ménus kre kantu fla algen nhos ki odja ki. live. Live foi vistu, Xa-m mostra nhos pa nhos odja. N kre fla nhos ki. Nhos odja di gentis, es pode blokia la. N kre fla nhos ki kanal Voz di Povu sta en alta. Kel-li ta bai pa tudu algen di mpd i di kes di paicv ki tene mau kurason ku lives ki N sa ta faze pamodi txeu algen di paicv gosi li komu dja es ganha autarkia Es ka kre pa Voz di Povu faze live pa papia sobri supostamenti, ki ta ba kontese mesmu, ki ten ki kontese, un ileison internu dentru di paicv. Gosi txeu algen di paicv ki ta sistiba nha live ta ben dja kontra Alex pamodi ka ta benefisia-l se pensar. Nhos sta inganadu. Purki ami N ka sta li pa N poi géra na paicv. N sta li na solidifikason da dimokrasia en Kabu Verdi. Purki si partidu ka ten dimokrasia, é ka na povu ku ta atxa-l. Si un partidu ka ten dimokrasia interna, é ka povu ki sa ta ba traze es dimokrasia, pamodi é kel partidu ki ta ben goberna Kabu Verdi, un ditadura. Nu ka kre ditadura mas fika pa ultimu li na Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva é ultimu ditador ki ta fika dentu di Kabu Verdi. Purki prosima legislativa partidu ta da un anu. Duranti kel un anu di mandatu é riba des. Pa ningen ka ben fla Alex é kontra paicv si ora ki ganhadu legislativa. Purki Alex ta papia pa ben di povu. Kel ki é di ben N ta papia, kel ki é di mal N ta papia. Pamodi mi N ka ta ben ser pumandadu di ninhun partidu. Purki ami é povu di Kabu Verdi. I algen di mpd ta ben fika go djuntu ku Alex si paicv ta trabadja mal pa es ben fla Alex ten razon. Nhos odja pamodi kel-li ka ta funsiona, ka ta funsiona. Anos nu kre un Kabu Verdi para todos. Ka inporta ki partidu. Ami N ka ta difende ninhun partidu. Ami N ta difende Kabu Verdi. Kabu Verdi prisiza di un bon partidu, un partidu dimokrátiku, un partidu solidifikadu, un partidu ki ten kuerénsia, un partidu na undi ki ten lijitimidadi di ses algen dentru des, pa kada un des dizinpenha ses funson, pa ten dimokrasia, direitu a liberdadi di spreson, di bu skodje kandidatu ki bu kre pa ser prizidenti di partidu. Nu kre un partidu ki sta a nível di povu di Kabu Verdi atual. Purki kel Kabu Verdi di pasadu é ka di gosi, imigranti di pasadu é ka kel imigranti di gosi ne. Nton nos nu kre un partidu ki sta a nível di nos. Nu ka kre un partidu ki é ditador. Ok? E os mesmo bandido que foi derrotado em Manuel Fortes, kel-la N ka sa ta ben entra nel. N kre pa ten un ileison interna, povu, voz di povu kre pa ten un ileison interna dentru di paicv. I pa ningen di paicv pa fla-m pa N kalma, pamodi N ka ta, N ka ta para, nhos skese pa nhos ta pirdi nhos tenpu, ami N ka sta para. Ami N sa trabadja na menti di povu di Kabu Verdi. Ami N ka sa trabadja dentu di partidu. Ami N sa trabadja na menti di povu. N ta mostra povu, N ta aprizenta prujetu, N ta faze tudu pa mi ki ta paga nha tilifoni. N ta paga 3 tilifoni, un iPad, un StreamYard, tudu é riba di nha kusta. Nton, li kel prugrama li é di povu. É di Voz di Povu. Dja es manda-m un X apoiu, ki é povu ki manda. Ten algen ki manda-m 50, ten algen ki manda-m 20, ten algen ki manda-m 30, ten un mos ki fla el manda-m 100 dóla, kel otu pa nu pode mantén suporta es prugrama. Purki es prugrama li é ka di ninhun partidu. Ninhun partidu poi un sentavu nes nes kanal li. Ninhun partidu poi un sentavu, ninhun kandidatu poi un sentavu, ninhun na kanpanha ningen poi un sentavu. Ki sa ki apoi é alguns algen ki apoi ki dja manda-m númeru. Muitu obrigadu pa bo, purki nos kanal é baziadu na povu, é ka baziadu na partidu. Nton, N ta para pa li ki Nos tudu nu kre un Kabu Verdi para todos. É kel-li ki é logotipu. Voz di Povu, un Kabu Verdi para todos. Un beju grandi, ki Deus ta abensua-nu. Thank you, thank you, Deus ku nos.